สวัสดีค่ะ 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 my Thai learning BFFs. Welcome back to another Thai lesson with me. And in this lesson, we're going to explore how to use the verb doom in a sentence. If you're ready, let's go and live our Thai passion. Okay, the verb doom, low tone, doom, means to drink. And it is used for saying that you take liquid into your body through the mouth. And just like any other verbs in Thai, it has to go after the subjects. And because we normally drink something, then it follows by the object or a noun that you drink. Okay. Another thing to be aware of with this verb is Thai native speakers may use the verb gin, which means to eat, as the verb to drink. Okay? Don't be surprised if you hear that. It's just the Thai way. Alright? Let's go and have a look at sentence examples or ตัวอย่างประโยค Okay, so here are two sentence examples for you or ตัวอย่างประโยค The first one is ฉันดื่มน้ำทุกวันฉันดื่มน้ำทุกวันฉัน I ดื่ม drink น้ำ water ทุก every one is day ฉันดื่มน้ำทุกวัน I drink water every day. Second examples is เธอมักจะดื่มชาตอนเช้าเธอมักจะดื่มชาตอนเช้า Let's break it down เธอ she มักจะ usually ดื่ม drink ชา tea ตอนเช้า in the morning เธอมักจะดื่มชาตอนเช้า she usually drinks tea in the morning. Are you ready for two more examples? Let's go and take a look. Okay, so here we are. The first one is เขาไม่ดื่มกาแฟหลังเที่ยงวันเขาไม่ดื่มกาแฟหลังเที่ยงวัน Let's break it down เขา he ไม่ not ดื่ม drink กาแฟ coffee หลัง after เที่ยงวัน means midday เขาไม่ดื่มกาแฟหลังเที่ยงวัน He doesn't drink coffee after midday. And the last sentence ผมชอบดื่มน้ำผลไม้กับอาหารเช้าผมชอบดื่มน้ำผลไม้กับอาหารเช้า Let's break it down ผม I for male speaker ชอบ means to like something as in you don't hate it. Remember? ดื่ม drink น้ำ can mean water or juice ผลไม้ means fruit. So น้ำผลไม้ put that together, fruit juice น้ำผลไม้ okay, fruit juice กับ means with อาหาร food and เช้า means morning. You put อาหาร and เช้า together. Food for morning time อาหารเช้า makes breakfast.
ผมชอบดื่มน้ำผลไม้กับอาหารเช้า I like to drink fruit juice with breakfast. Okay, now you know how to use the verb doom now, right? To drink. Until the next lesson, สวัสดีค่ะ